Karibu sana mwancho murigereria asengambo ase chinse chiga ibere chabutokire chitagika 40 na inye karibu sana asengambo tunyare kurigereria abasae gose abasae ni chigosori korwa ase wodiri yebeno kuna na chika gogo tebia igase studio ninde no mo MC korwa ase chinse mecho yo torarigania sinchira ya bene nyare gusanga 90 kaba 90 ase mutandao Facebook audio YouTube masemo kuna Getembe TV na bwigona bukunyara gusanga 90 uchega ase studio wetrase namba yetu ya studio nguruko Matilda Ubaiwa karibu sana mheshimiwa Wairire twanarire gusanga no murigireria andake chinsa chiamambe karibu sana Santi yes nondega kurebe no naki bagenderete aibe nombya bare nonya bande ababwate chimala linkenke bande bamwa bombasirete n'abandi nkwiburu bari n'abamasharigo Biomana sana karibu na boigo manyo mwansho murigere monyoringa omushimiwa rika ningoega na boigo onyara kusanga marita senchira ire ya bene Steve Arika no muiboru ibeno was abrogation River Church constituency Kisii County yaro muntu boko bw'abantu b'ibeno sesemo ye county igo kuwakilisha ibeno bano mnanda nibenera mheshimiwa andake karibu sana andake tutarachiare tumanyitinge kiro kurigireria ngana nera ige guchanda sana chiskurungo sambuchire n'abana bali abasaya andake ikiro turachie kurigireria abasaya gusira abasaya abange babona bakagenderete ko kurete mechanda ase chiskuru no imechanda yege wente kurigereri kiagera tari emergency nigintu geko batirisa ngikiro mwaka kora ikereriria ebitumo bigosomore batebanga bana ebitumo byasomo iri kibali mon comment kire bone yokinga tararenga education baligereringa inki kerenga kiyekire gega chikuru chi gosamba Ono sana igonga nechinga kichekere boigo no nechinga lakini bamanyenga e chance ninki kiagera tari emergency tari bon dioka no last year ncha sambitu Mbona sana karibu na nekiro tukurigireria abasai croase woderi yebeno andake timanyitinga abasa boiga ukuchia kwa mulikira ekegori ngana naki emyaka niraro gose mbasa bainaki kurigireria se amangana yo kubasira chigosori no abasa igo bale myaka se constitution nimanyirenge kerore data 5 years no muzayo bano gatika abu bano no kera muno mupira gwakwa ose for example mangana chigosori sebino mupira no wateke wangu mwana ule nasari namanyira mupira seskia waka ocha nemipira nere under 21 years kera under 21 go weternity 18 no musaore nere ko under 35 under 25 go say under 30 yeah mbia muna sana nekiro kurigireria egati yechinse mochiri kwabere ko sawo service yo mwaka 2022 nakikwabere ko kore mirimo n'abasa abaiga anomono bari ase chigosori ase chichingencho ntogerete ekogera kero kwala entre mirobeli bantu mbanga radio cassette ukubugie sani otenene lia wetenene igento togo chatwa kora una bona nsema yo mupira n'abatebya mupira ntutagityo be entertainment no muntu ko watch wrestling waro muntu gwakwekero kwanya gukura nyumba ngabamwitire lakini ikere entertainment inki umusayo gwako mupira arakonyeke andi nchiraki agokonyeka tuachire nekora ngakera n'abate Steve Arika Cup twarente tabantu babo nyiso ku Nairobi identify talent kero identify talent abasai bagain kiagera nandi gwetera abasai abo anyorete na se wodi ebeno tobwati basai bakubwiye sirimbi bale chikoch lakini twabaire training abandi bakolire abandi bagenderete tonyore
ngantu bwate none kochi beno kobundisa abasae bande challenge abasae babwate acha konyora bange mbatageti gochekera ki masoezi gatete goikariri baigure nga tournament ya chakire baburi ng'irenga chikurwegwa byari bamaja waka ama waswageti akigwa monta matwa ko mupira nande kabwate pikipiki ono guko matenji masoezi gakora nga masoezi tindikoros kende lakini ase pikipiki nindo skende tumene tene committee yani mchezo ase wodi no kabate ibandi bakora research 81 twirane kuru primary secondary tunache abantu b'umupira urunse gocha igoro ekogera abuna bonekera abana bari school jinga kicho bakore practice inchiro neko nyoranga n'abasaba bande kwanya de buriro buno bore kanonekera nona abagotera nyekera mate mambi ne video ko bwatu nari bale kote lakini amasaisi na ya muhimu kiagera na roje experience buna bonekera to bate kombe kumushimiwa janda kababuli teko nyarekana tubeke kombe nyantrogo ikombe kumako ande ku Chibirongo kumako gende ku Kisii County yani inki barabuna kibale lakini ngachankanyora iko bacholete team the best ande go chama zoezi amangi nyora wani team na bone kitwara nga ibeno nyora team ya ibeno ichinde chi kobaro kigera basabange bakwe imagine nga kero gose tournament wa de kombe 1 million to 500 ora ngati garo si team yae egera uye lakini challenges ni chinyinge entekane nga bantu bagende masoezi na kero kora masoezi ndikonyora ujusi wa kumupira mbia mwana sana mheshimiwa na ekiro kurigiriga tie byogwa bire ase ward area ibeno asi abasae bali kwabere ko bana borobu gose kwabere ko usangana borobu no nyemba roro andake bakominyoka barabu asense moyabona ki kwabere ko bariyereri asense mo bakominyoka twa narabangire kuna bono iga ibeno nere yamo yabo nabwatia lirube kwetera apeli Disemba nachite Nairobi almost mara 18 skuru ya nyama wa secondary nja qualify konyore academy yoko bundisa abana boko minyoka igo ase nyamagwa ne wata mangana yebye byo minyoka na inde buna bono rich sport yarenge mosocho twalo kugenda mangana national abana 15 mba minyoka to abana batano bakairwa national out of 5 oyo mwana qualify gucheko minyoka mutenyo na Tanzania East Africa kuro wodi even any achievement mbia muno sana nase bagukorera buno buno watebira mazoezi na banda kukonyora na abana baiga usaba sa banko tema bareko ba na ngotwara baruboro gete konyora ngamba tete gutwara umukiasa gukora amazoezi andake chinse mucho gukorera amazoezi nchiraroro chiseine nobona kiro tukurigerie biti oyo wako mupira ne abane mepira na abane riyama okonyora bale ase bagwakera okomka buna bona bokoboka mambe minyoke ekogera tetikora bana buna bono mwana naro yoge sabunkali kominyokire para anto bamutenga gakijinguru choko bekire para kagwera mugondo zimeke kabichi lakini bono iga network of Kenya network of Ibeno because na minyoka bono iskali igo igente getangani no gotwara ukwerwa ngano tegete masoezi geti talira simonyo ni kyaka sarani cyo gukora masoezi no ni ge buna tika sa na gukora masoezi kyagera abantu barakora masoezi yo kuminyoka yo mpira bintebyo binti mbitakeri gotamira intekane nelinga na kitoko banyora civic education bancho kuminyoka bancho mupira challenges nandi cyo mupira abasaye barero bararunde wakiro mupira bamanyite ngakibuneria twabate babo matego babo Richard Yatambo basaye babono mbabarochi bono gakwe unga no muganiro gasusuno kanyangao kibantete ko kwagacha basaye ase bono iga
bamanyete ng'omwana onyarebe naga omopira oyo gwakera Savana ochire gwakera National ng'enche kabire igo bono nokorigie abo bakoba ekerokererio gochesa abande abari bamanyete bakurigereria bagokera babwatie na mbuya mono sana ekero kurigire korwa ase bunabona abaibori abantu abareri babana nonye nabarimu ase chisukuru ngo twara barero lienene yo gusegeta ebiegwa gose wa identify ebiegwa biria abana ababwate e challenge nera rokora sensemo yabagwate biru nankonyoro omusaya gotema kumnyoka parote buna chinguru chinkwari koira mugundu ngonyoro renga no skuru mwana ro gochesa mono kwanyoro mwarimu ochagire komorega esingencho akoroka na antitigeti mono kubana nyene kirasi no rimu ase skuru nkonyorore amachiko nabekire ntobwate break time nane ntobwate games onye bono satiri ya break yanyoro mwana gochesa isiko nando itawo cha komotika ngonanje tokominyoka wikananda ndene class atumie asome kera ne krawo chikominyoka umanyanga gaiga speed limit ngoberenga naiga sentiga jimairire ngo sikiro mitairenga egere nkole okominyoka okoiga na baiboli nko bainikare chitore barro mwana talent ya inire konyorore naro kominyoka geseno etenga ngane gari akogen kwa muyona bote birangere kachi kugandigari naro ngakiria karoka oka akire chisuti chintobo kose bana bale na bakonyoro gwaka no ne ripera muno mupira gogo kumuitanga ndagero gwaka mupira kwa manyanga abwate talent ya ucha kwanyora mbaro babwate michezo yo kwegia usondi kwanyora ucha kwegi buna mutangasaje no kwanega mwibuli muitanga nkekyo tabike yugwa chakire tigato nache talent etukuje kweni karichi abayibori talent chiro cyo gwikachibe nacha tikera ngonyoro mwana urumu ya sama minyoka lakini sama se oma somo taribie narumu ya soko tera nona matera gotera buye lakini gotogende ni talent chitinsaye atoye mbibona sana mushimo kwa veire go kuba passionate aso gusira abasai neba konyorekera utarasoa koba omo ndo boko bwe ebe no kwarorekane kurwase miaka ya magiga gokobase ebikundi bya basai kubasira neba bali babwate biego bono gotera ninki andake drive yiga use motive yiga nkagiye kurwa bosai no togweta nainde nkora tebenda abantu anikora bakirande mbiyemono bantu mbali gonchanda mono nga kirogweta tosere osabange na dabaire chikos kwetera tara chambili irungu polytechnic bagosamingu busa amasirika naro bunabono sofco nere go train achiri nero go train yabasai benyorera ujusi yabo nyino kusambiriria nyino ko beka bangana yestima ibintu nabibiko rekegera kora batebyende ekero chikura chigoika ndete yora mbolinga ragango mbalenga gwasereta ogotenga ragango magendero kyokoletega igo abasai nabwo chinguru chamambi igo ikatoboroki chirengia monto miene kubundisa na ki kora biensu terio lio kolantere ensu ngendo ye nderio kwareri ujemo mbiye mana sana na omoshimiwa omonchi umurigire ngo konyora na torenere honorable Steve Harika kurase wadiri yebeno ekiro tori gerete mangana na anena mono yabasae naboigo ebiegwa talent bunabone yo wako mupira nigo kirengereri kyao kirabenge ikingenje go tegasi studio gusangana into go chase namba yetu ya 0726447367 irika ujumbe yao utega ase studio nabo gusangana into ase mitandao yeito ye kirero omushimiwa kero okorigereria abasa baiga andake nabo konyoranga nogenderete kubasira nogenderete kubara babiri bakonya gusemba gendete kuba empowered lakini kero tukorigereria bona mangana physical fitness na boigo amangana ya mental health amangana ya afya yabo y'umubiri
ero ng'aki enseme yune kiaro kubabanga ikegera na bakogenda ko mupira gari kwanyora na umire kwanyora ng'ano nyene beseri ye plaster tabwati yona kiki na tebinga twachakire abasaye ba betegeme kera kero kubika bano gose n'egikombe cy'umupira korosore pachete bakeriniment y'abandoro bacu bakupira ente korosi timu ibere kibeno kirirende kibwate urubeno kyagera umupira no gakirubeno twabate cyabo save time twabate cyabo musanyandusi tutete kuri store nyari bari cyakibuna yarenge kikosoli yatange no kuminyoka yatange n'imipira lakini tutara store nuko cyakira sigite kono tegete bino ibeno ngo tebanga nerere ikero kerelio kose benchmarking yebinte biga bikogendera go nebe yabo ya benchmarking kyagera togendete ko in college abasa nakiba kumanya nabarabu kwerigerie nakekero ko bange tournament babanga mariogo kira falijiji ko bugia kwanyora abantu bare qualified ba minyogyo muntu 60 minutes muntu tekere waka 45 minutes n'abasaye kuba in college kinga ya mambi ubusaye ngokora boliki kwera boli egere kiro muntu atware corrective responsibilities kera ugambye ubutari nka gonchori renga nchibika ngugamba igotoko share ne chipost cyane chipost cyabo n'abantu be chipost cyane n'abantu be wodi ibintu n'abambike tops kera ki togenda guchiga nande semo nande nabona basaye achikora bino no kora chest group lero namoko banonyi batano mara chest kale wika mara wika 30 was 25 kwanyora batatu mbatete chiko tukachingoko kwanyora bane nebisusu bategete batano nengo bono mukwibwana bono namoko ligandi bali mutegete project ni chinchoke ni chindani mwabe kamo mwarose group mwamakweni na kimogo konyo na mweshimiwa Rika nkonyorore amatukaega konyora bono tournament teyo singe nchongo chore kwa ya enko irirenga kiake usiye metie nyigete kwa manya kolete tournament yende gusikwaleta kwaleta muhigondo buno yaba apa gosori abaiga barachamo basanga sobwamo amatuko buna igaro nkiyo konyara kego kolekana gatigaiga a tournament kera na chagete Steve Rika Cup antegete kombe kigenderere kogenda you know mate one we come challenges kero tuikaransa na we challenge yemo kero tournament yiga kana ya kubangu mutenyukani onane na December kabuli why kati alinde ngaya yo konyole team abana ba chiskuru bakale wikabana baganye chiskuru bache gwicholi team na ikyagerete ngachaka Steve Rika Cup kere sublocation kanye uniform kanye no mupira inkabeke committee egochora estimu yankon out of kere sublocation tonyore chitimu no nibere kurubeno tuchire chesteri mupira obe continuous ikiagera ababaleka bakuganya bali school abali school kera babungire twamanya kubeka nande ekombe kende osenchira yoko bakipubisi ikagera mipira ngo konyere sana muntu gwako mupira kwanyora chinse cyarire wendo tetiko cyosibe kyayo se jasoro toko mupira kumutebereriore na mweshimiwa igati ya ava bwatani gose abamenyi baibeno mbaroro bwate ekewa bunekiga nobona so ense moyo gwako mupira tubwate una uno mugako yonge urachinse mochiri cyanya okororo negati yabande babo biko bali babirase getike asa myaka menge talent yiga yabali emyaka yabo yachire naki ekonyara ko naki kwambukirwa cyase abasaya abayiga bande naki gutumeka bali abanene bacha kwegeria ababande bona iga boyunge bawo pito mute ba pikabo tubabekerete ne team ende anchito mupira bakunya kubabundisa yekogera you know yo tali umwando
gutambukirie goika muntara toka ng'aki nintete kumanya igoro y'omopira mbaro bari tayari kunya kobundiswa bari baiche kiagera buna bono maite family oyunge nere yanchite emipira lakini bono emipira negenderete naende abande babere encouraged gochigwancha omopira. Mbia mono sana mwancho murigire kirengere kyawe king'encho ase ebiro biga no kugendera kulika ujumbe yawe gochiga wetera ase namba yeto ye studio ano mono ikubwatirania mang'ana yechigosoria amang'ana y'abasae na omoshimi wa ndake asense moyende usukurigireria bono ibeno timenyetinga asense meri ya magendero ora konerake unabona kiro kurigireria ibeno gari gatia magendero ari araro asichite kaibere nyari kuyakwanira ari ebintu biri bigendera togosuka burabonega tuguchakira nonye ya gitari koto tutararwa asichigosari nande twagambete wiki yiga nkomera ndo officials yes ba mheshimiwa Mutume wa mheshimiwa Michael nkomete na Michael ne committee ya abalemavu ase wodi yebino torole nabarabwo round yiga nko babekera tare tournament yabo torole nga inki batagite gukora ese nginji torole barenga bamaite gotenga tubare tare competition ya gotenga barenga baranyale kugenda inki no mulema barakole because one twachire mono nabarabwo batagite chinse chi entertainment baroba maite gotera baroba nasomwa koyiga ko balenta tore on board togocha samagenderero una butambe tarincengo kora magenderero nechita chirchanchi okori kana chiotenga koleke tusugumereke ikikende kebe kiagera na kingotebera ngaibeno ntubwatinga ine pare mujumbe ine president ine yakera ibintu byonse biri bino nchebono biranda asende ekogera kero tenenerite mongina osino bimya kostini osefot montako bolinge palinge tararosigo nchage kweya yomutu mutengu maite yiga ne yomushimiwa mongina takomanya igo bono na kingotenera kirigento kero ekeramburirie para kiagera at the end abantu batagete korora ebintu bigokorekana mbali nacha ning'okorosia igento yaherire na ibeno nabono ntobwate hashtag ng'aibeno emese tumanya goteba ng'a amagenderero gagwekwana kiagera teze nakorire eki magenderero ngwekwana ari lakini rende nakwateba KMTs gwakera omushimi wa sairi ng'ambia mono ase ogwancha kaya na mang'ana arengo challenges nchiarengo kiagera nainche na promise tia bante keronda obisi ninkole kera nabang'ete gasi ninkole nanto charire tugochora n'omushimi wa jana ngomutaya na KMTZ na kiere ya ntorore gacha oyo contact arengo ekagenda ekoti nande karanyeri omushimi wa chande bibilia goteba ng'a karagambira noyomo babere mugusinyana makogenda no yoichete koti bakaigwana karusia kiena koti bono iga contractor noere KMTC nkoerere nentuna koru county government twabagete budget tukarosia nyumba ya outpatient ale sabaruire bakogenda gocha kumanya gocha ruguru igo ase bwango iga ane twagambete n'omujumbe ntati gwika omutinyu kianda abantu bachakire gukora application are next year esukuru chake naonyi n'abantu bagachete chinyumba ali beno ing'a KMTC ngochere bakomboigwe abandi bagatakaigwa kiagera maite ng'a ngochakere bakaibuka jironi bakagacha muntu teye gukomboa enyumba chinyambo benjiro abatati kanya kurusi bono chinyambo bekanya ko chechegese ekogera ngakiria akorire chinga kicheikire nande bana contractor kere geti nande kero twagambete ne chairman ya CDF natetenga contractor nerekebebo
andinere. Yes, omoshimega sing'incho ntarigeti tukwandire ng'a amagenderera mange asing'incho ritu kuria rero twari kuramurikira abasae utatige egeti kia nyantura gukiro kitimanyeti na abangi barabe bagutwara amaburi na egeti kiri nonye gekurukwa na ne stadium ngorokana kiri bune stadium nonye asa mang'ana buna chigosori kiagira buna chingaki emechi ase eraroro isi gutuka ng'embura yature ebinto ngochibire bia bibi No nyimbono buna twabwata bana. Sabana ni timu ekumete kwakirisa gusi. Yes. Kuru mwisho nde no toreko gate marende gosengeche moya. Nagolete umuchanga. Gutarachwa cyane kubeke geti. Timu ya Sabana mbana chito bunyangi ni mashidi for the first time. Geti kyanya ntiro kurukengo uru yajede kyana chito ni mashidi. Ngeli tende bone. Enkonya ko improve kere. And that's why to request management ya Sabana. Na batorigereti kuru Gatembe TV. Watu anchire bacha masoesi asegetigeri kyanya ntiro. Yechike gitwe. Egere tuganyirite pachet ikegera twambitino. Ugabana nate tenko bekare chibesa segeti. Ne president ndia promiseti. Dr. William Ruto na nde bono mheshimiwa Janda ngochibwati yale oyo bono rumwaka twa chakire se serikali mutinyosta ndi mwaka buchaka mwaka wechwesa wana hopunga kobekerekere pachete getikerikyara gove kabale chinyomba cyo bocane kyagira ndake getikeri ngoraro kana kere ko twaro muchando uyu nere bona kere plan yabeire lakini nenche bono buno mumse banga nyomba nerari arenge yobo chenu teke korosi kutemporarily antonyo gutumia ikiagera nigentu kyawate shida na amache ikire nyanturago mbia mana sana mwancho murigirira nabo kubwate simu yao oyo rigeti gusangana intwe nabo kunyara wake simu gochiga se namba 0726 447367 onyare kugamba no mweshimiwa Steve Arika kusonye kubwate kuburi konde wensi ano muno kubwatanirite amang'ana yebyegwa amang'ana yabasae nabo ukonyara wake simu yao ochiga ase studio na boigo ndo chembare bagenderete kurika ujumbe chabo gochiga unabono uyo iga agichaba mukaya agotabona kura chinse mochiria chia nyamanagu agenderete kubwatia engambo korwa oiga otana korwa umuislamu buchari agoteba kigati agotabang'anware ime yo muroberio nabo igonere iga tararikerieta agotebana noyonde agotebana inche speaker oendo ondwari agotebana Divina Gisare kurwa Nyabisabo na bakwanira bose studio mheshimiwa Steve Arika agoteba ndo changari gite byara bibegeiga agotebana igasi yarorekanire ime ya ibeno na ende tiga areme ikiagera kende tikeli roche nsasati konya kuoga Hello Gatembe TV, I'm Kevin. I want to say thanks to Mheshimiwa Steve Arika. Ibeno Award is outstanding. Ibeno Award is outstanding kwa talents. Awatana wageni wengi wametutembelea hapa kwetu. Naomba Mheshimiwa Arika afungue academy ya football ya under 15 years. Mheshimiwa kwa igure hiyo. Na wigo awoyo igago tupanga nainde. Hata mheshimiwa Steve Arika nigo akorwa se wodi yane ibeno nche ni mwanchete mono sana asigo tiga agenderere motwe omwaka 2027 agotabanga na inde ere agotona uyu mukoyo gukura chinse mbonchiri chiagesere agotabana no bale ime yo murobero Michael Makori agotabana hongera kwa mheshimiwa Arika nche Michael Makori kurwa Marani Ward please mheshimiwa inform other MCAs to follow your footsteps please from Marani Ward we have a talent but whatever na bakwate ebia bamenyi babwate ebyegwa basaba babwate ebyegwa kolende mbiranyara koligererigwa kusembaranyara ko ba empowered na boigo ni Enoch Nyamota from Igena Itambe please agotabana tiga acha wa support vijana wenye wako na talent kutoka kila ward ka hapa tuko na klabu inaitwa Muruga FC please okay Igena Itambe ni benobo eyo Nyamira Igena Itambe Nyamira
Awigo umurayoyo otemire sana nonya agotebanga nonya taraisanikia ebirengererio biakira oyomo agotena ateme mono gwikirania chira chiae ase iranya harikane ukiuma kurwa chinsemo chiria chia ibino mbia mono sana nabugwaka esimi gochigase studio mbale bagakire esimi sana chinga kina chichiga nabo tukunyara kubuguria esimi yao nabo igo nabo kunyara gusanga ekirengereri kiao asinchira eri yabe no nyukubwate riborio gochaso mheshimiwa Steve Arika nabo okunyara kuribeka asembeo emarogoba yabono omheshimiwa aritukoriankyo karitenga nabo lile special animono uchasa wachezaji bakurwasi ewadi wigobo bwatani betimu ya Shabana timetinga ukwandira ngo litukerigaria nkiona ki obangirite aba kienkoyo litukondi bangete kegera ene continuation karatu agete Steve Arika Cup naba promise tinge winner yoje kwireke kombe ninde quest timu ya Sabana eba kibononga nani nensemunga okobwa kwe timu babwete abaro baranyora libagari gwake timu ya Sabana banchire Sabana njanjite igo no bakale mambye sigitike tukabwate tari mupira boka tubwate medical camp yeto mubero Oasis Hospital echerente medical camp komenta nayo Oasis Hospital nere kurwali abakoyi kubweni abakoyi ba Sabana igo ne package area winning team and twanyolire medical camp ase igetika nyantrago Oasis staff ni agi staff ya Sabana na parabutura atike team aba tolebo babanyene ne staff ya Sabana matena baki mupira abaromba cyo bakumupira mapema ntobwate team ya Iseke ntobwate team ya Ibeno yaro cha waki ne team ya Baswati ya Sabana lakini igesiki yago sekebe team ya Iseke kare mambia na kuru igobono igotura bange na rekere kare goja na recheche na ndivyo banyola lakini asemambia yabanyaruka yoje komera n'abanyaruka kuru Oasis komenta bona gaje chikoba sana no futa dikufuta no timu ya Sabana na Ibeno combined team kabosi ya bwete tatigana rono ya bwete bakoyibandi ni skuru bakare Mheshimiwa ekiroto kenderete timanyanga eoyo igekirengereri kiae kevikingento togenderere getembe hello bwairire karibu sana ningo tugukwana nere mbuyo mono sana iragotebanga aruche mbuyo gendete gusukuma nga andake ebintu byarorekana bigukorekana ibino mbiko gwikanirwa buna matuka magega otebanga ekero gwakorire nande ntunda yende omubwato okubukona buigo Jerusha Gesare atebana hello aenomuya ogukonya abaiburi koira abana iburu Steven Tutamo okay kwigurengana yo mushime kyagira emirobiri nayo chigwakora atebana Jerusha kurotsinse mochiria chia agesere abana bamura kero mwaka gwaro kitore naenda so mwaka oyo mutinyo nane aba nokorosie kyale gitangani kyari ya kabiri mutinyo nane nkoye bairande Camel Park Hotel bara kontimbu bara na chekeki ande bara manyana igo abana bari narukiri kurumaga
nabai buri mwigure nkobanga tore mutinyo nane kogenda tore abana na baro bachikoranyora kwegoke na koramanya na uno kwaruki okotari kwaruki woka na indi na tegete goro si generation ekoinyorana abagisangio aye no twasomete komo aye ntwarugete komo kiara na chitigo wake sabu konyorera omonto gakwaruki gweka mwana bwaruka gweka tabwati none company bakomanya ng'aye ntwarugete komo yonde gakwaruki osenjene yonde nema yonde mbosongo ono mbali komanyana n'enchera yokora ntamu na gukinia obogisangio na gukinia ekiare ntwira na segeti rituko ryange watebana gekoraga chinsa saa 8 naliye timu embo ukigima bakale gusosati yes na inde sabana tiri matatu gocha ne basi eri president Gongo tegete gote hiyo mumenyu we odi even. Iyo gote na yo tanya ko bus. Yani go sabana bagoche package. Yo tararo basi eri ya Shabana. Basi ya Sabana. No ekale geti Kenya ntro. Ama shapi kionsi Sabana no akale geti Kenya ntro. Ya. Igo akike tokora kinga basa na barabu. Into baitu ba kumupira mono. Bashiko enda sande bashangiriwe. Anda sasa mayaba saa iyo nko bayinikari chinde kigera buna bono nyore nyitari umushimi wa Dr. Fred Matiang'i na kolete gentekia konganyi kurwana rogi kuchi digital bona basaye bebekamo na bono bakora chesa YouTube banyore business iba konyora umuntu ali simigoro sino umuntu ndakorama bakorara simya mu werege kuba igo turinga tira kinandi tokogeni gwetera digital yiga n'abantu korosia ebesa gusesera employment kegerera bange none chikambani chinde none kuru America na bakorere gas ole mwago nyumba na inde kosukumande wangoiga posonero ya rigena nyepsabo ibeno nyantra abasaye banyore wifi banya kurigiriria nga ingikera online gaski gutangazwa banya gwa apply yekogera konyara umuntu kugulenga seti no bokongu goso online bundles nchiyo igo tutemenga ko raisisa teregasi yake asogosukia amangana yabasaye igongo sigitura batura basaye basoya samangana yege digitali kose wotumeka ya mbaro yes lakini bono basoye asokwani income mbia mono sana mwancho murigire isimi ibere iga achioka ibere isato iga erinde tunyare korwa se omoshimi wa Steve Arika igo se oligetie gusangana into iga se studio chingaki na chiechi getembe hello getembe yes wairire habari hello getembe karake yeli ogi riere yao yancho sagana yes sorry yancho sagana waka koro Ibirongo ward murayo ini momanyete Ibarika na bwata maono ya Ibirongo ward yes ende obeire kyo kera kwa saba mtia bange como tebi wetere skuru ya Nyankororo ega ligyo moisani akayaga chanonya teraera ego chikobe model school wa sekenye model primary school na enda senye nchono mugare iga genderere kuri ya baisani bakonye Ibirongo ward na nda tuambukiri go cha Ibirongo ward mbia mono sana uko kiagera nere ne ipaya ito Ibirongo ward na Kiumbu ward mbia mono sana uko igore kerengereria kia kiagera oina bango mweshimiwa Kamili orasangiri ki ward no nyanchio ya nyali bali kiagera tworo kiringa na bako nyara ino muntu muya
mbia mono mbia mono naende tabwati mang'ana naenda koranga natige tabara igon mbia mono kigatokonye nandageta abanyari bariamo gwetari no ibwe ward yoka mheshimiwa no iwete na guko muire obeire kiorokererie kia na igule ntobwaterane na igwatebire tasuma stokonya mbia mono na boiga oyiga akotebana inche no morisia Fred Ochoki korwa agesere ikasia enengia ase igo na mwariganirie ligena agotebanga water project ni reiga chinse mochiri chagesere ndoche agotebana okwariganiria aroro Getembe hello hello Getembe hello Getembe yes karibu sana boirire oyo nere siko aendo kunya bisabu ayo endoke ye eriogerie TV yao na rituranyare kuigwana ngoteba nga umwishimi wito Steve Alika tukonyara kuigwana sengencho koranga na baligetie kwetegerera na baligetie TV aligetie kuigwekerengereri kiae kurinde na bukurika ujumbe ekiro mheshimiwa wagendete gusanga lika SMS gochagiga ase namba eyo ye studio mheshimiwa atware gukwana mangana iyekerero kurinde naraigana inde Getembe hello hello Getembe Lika ujumbe yao mwancho murigiria asinchira iri ya benelika ujumbe yao cha asinambe yo ye studio Getembe hello hello Getembe Getembe ngiri mende yako nyali masala kiamu kama goti umugambi sibu no umugambi menye tama tukamange na neli chuma ko namagana yambi yawe chobe kanande tabe kabanyali bali bonsi piamo kururo bakamate kuru bakamate bonsi tuve ketotare kamo moto vego kukana kusiya itayandra kimate yagandra no mo yo ya bato umuya mano to kanya ntoga so bonge kuyo yo pilo sapera to kana bana kuyo itala ko tuku yo no tiata tayo mheshimiwa bwana kale yo bwana tiga ndere iko talimo sawa kwa hiyo ayo na asante sana mbia mana sana lakini akerengereri kene kurase wodiri ya kiamo kama kwegure buna gotega no beke engara nere igaba hiroreire kero ko bategera bonse batebere na okubiko munyari bali amo tima hitina mheshimiwa aigaso kubiko munyari bali amo ono ngira nyale kwerera Siantiate vire mbora intu to kaluna bate vire ngabe kumunyari bariam yembari kayo ale bobeka tobeka nam ne kerengeri kia na boigo ase omugusi otebire nga mbonte mekuraria omorembe ase omugusi na boiga omorie biaye Jonyamo agotebana Jones Moturi korwa chinsemo korwa obuya Salams Club agotebana Steve Nomuyapi Maiso Kenya era goteba ere nondo cha osere eiga goteba no alime yo moroberio amusori bwege susuna kuruti Salams Club na boigo yakweruka honorable Clement Oyenga goteba hello mheshimiwa, you're doing a good job. I understand you people of Onyaribari Church constituency Monso in Eveno ward have benefited from you. Keep it up. Agotebanga era gotebanga chitamu nibiririe tandire iga bakare gutumika sana oyo nde na bakurika iga ujumbe umanya kurike umanya kubikie byara bibe abo bagotebanga aba comment intunda yende ekore gukwana kurwa ukunganya kurwa analog gocha digital kiruto cha ukora no atebarinde ni chigas chinde chiro basaya bante gukora abante ko encourage tibakole. That's why enkoli to make free wifi
egere kiagera kubasai kugora bundles mechando nkobirororo ende saba saba boda na make arrangement nkoro story sakem ande kubuguli abande ba boda na koranga inki ba korage kuba bekamu kando ndokonyora boda chinyinge singin chokonyora mbabwati permanent assets ononda isio monto akurwa sui grupu tororenga kiba konyora bulimo ne kiba kwa gajana ni gioski bintu bune birende kiagra ikranira nga ibeno nerere ya benchmarking Mbiamona sana na Bwigo Jones Nyang'au nera gutebana kurwa kimera ward aspiring MCA Mheshimiwa Steve Harika no murai butambi gutebana no murai amatu konsi kwabire kirokererio ikiapo na mutandao Facebook kudendekero tutarachi gusieka gendera kulika ujumbe yao sinchira iri yabene Mheshimiwa bona se engane igayiri tukolianke kiagerando chinga eviro bigendete kumnyoka asengana yiri tukolianke onde na bakwe bulinga andake nje tindi omo aki omupira tindi gose omogosoria onde wensi onginchende onsi lakini nande tali korugo senese wodi evino na bagutwara obobanga na batatari gucha twara obwo bangana kiago chikuruka se uwo Mheshimiwa Harika atari omumenyi bwaroro na ndatari omugosoria ane gisimi cyakwa ikindi tari cyebeno cyakuru Nyamira cyakukorwa kugirango wegure cyakiru orova nekere tubwate function ibeno ntoriko saba bibande ngai kayibwire kiegera buna medical camp igera crossover kero kurwaligwa turiko boli gungantangi kabandi kaikwarwa mupira gocha kora tari beso cha gwakana maite sabane kero gocha tawni akunya kaniri chibesa akini ali free gocha kora mupira gororo mupira ibe no free kwa mupira ibe no free techo gwakana esendeons igo eitoro mu byaro ibeno tuli mu byaro ibeno bakorore kuri ibeno turi bakere ibeno nsipi mwariganiri ikiagera nona bagani to chigete tali abagani ba ibeno boka mieso kuru Nairobi Franklin no akale itikenya ntro igo tali gaucha kora achore talent to wate chairman ya Migori Nandore tenete Kenya Primary no I remember ase nyanso tenete county 32 asobore yokoba obare faribu mupira no akalibu no magen na promise tinere kire team konyere entraro mupira ase chiri chiagete ntobwato mwaki mupira eneli motego nande no akari ntobwate Richard Atambo no akale ntobwate Ren Kigen coach ya Kurukeroka andora se potegen Kurukeroka gari nere no mo coach yankong ngokonyera samangana yimepira igotali mchezo karonga aya tobwate mogeni ondore gocha lakini ogenda Tanzania Francis ogenda Tanzania korora timu ya under 21 years wetera mangana Nairobi igona tumo muntu kuruku nyabiage Espon nyabiage Espon igare Kakamega skuli ya Kakamega ekoruku Green Commandos nero gochare go scout abana iko abage imbaroro kuro chinsemo abarai function jichi gosari mono onyinde mwana siasa tindi kwara siasa kwanu igo gocha origere mupira to ni college chi talent umupira noyo mobo okolenta abantu amo nandi mupira turiko boli oyonkanisa kyarwa oyonkyama kyali umupira wogole universal ekyo konyora no imbono ase kalenda ya Catholic Bob wiki yenko in college bari igoro y'umupira
asokonyia chinguru noyo mobokore nto molembe ngogen namba Matobia. no bwa matobia igo na kitokwenika chigosore kero monta akominyoka tiriko bolingo yonkanisa kiare oyo gwanta mwale ntuta mwale igo goshangiria onye no mokenyo tangaine ibibinde byonsi ipi ibikobekana igo na kitotiko promoter chigosari kero monta beni boro na chichi mokando ne chikanisa na chiro chinkolenta chire abantamu one chikanisa chinde bunanarora mo pasta nyamago obale naira abana ba nyamago chwa kumupira nyanjo ase chigosari igo nenchire ya muyo promote amangana ye chigosari na inu na bona gatembe biamono ukini muri chigosari igo ntutageti gukora chigosari buna chi entertainment tutete gukora nga inki kwa geni inki oyo gageni kurwa umupira tari ngobe ku mupira nga asokwero seria elieta ngobe ku mupira nga inki abantu beto bakugeni kuboro igo ngo saba bande bonsi dirinde yonsi obwate idea yo promote mwaki muminyoki kurubeno no nyinto bwate dosite program nona abantu bamaite kubugi bichuli tuinika cha abantu bamaite kwiririata bagende competition to maintain kogera abana balera bangi bamaite no Mwishimi wangu atebutenga abantu mbachive nokoro lekiyebundi ekiyebundi kwa mentire asia mangana yebiri ato kwa bere gukora ateba igo mangana yebiri ekiyebundi yes natamtu bache ibenone emere ya tourist attraction ngateba basongo mbaje otwa ibeno nontere basongo boka ne intwa banyene baibeno because ibintu mbiro bana bano korosiande tinga ya mache kubatera nantere ne familia ya mukuru alikirwa ntingende gucha cheikiro mo 70% abantu bachikola tinga ya mache na kigusi ebiye bundi byarenge pattern pasari yo ko encourage basongori bako cyo kubatebi dosumegete mete ogotogonyera yeringa ntobwatege tunwa kirikya kunga gesere ya chencha Iberia na Iberia chencha gesere bono abantu bamanyinga nkimineti kogera okerotene negesere Iberia koronegeke okogenda Iberia kwa gesere negeke igo nagambire na balwatenete tourism ase Kisii County tobeke map kera basongo bakwanda tabaka korole gwa baita ibeno tobwate no nerige na liagamba asa baka ikaransire ba make decision oni na utokoro nga talking stone kero musonga atire tomara sa why era talking stone ikyara na baka ikaransire bagamba twabwate lira bandiro na legote abantu bakararire negative tobwate dancing soil musongo gachire atachire tenteri nekonyegera pamate this is the dancing soil otiga asebe no tobwate endani era 100 by 100 obwato mbore jobs ya fisheries kwiranda abana babere training kugenda kumanya kugenda obwato egera chinsu chibemekera basongo bali batire kumulini obwato orubensu otwakana na 1000 igo tugenderete ebyo mbikorekane ase myaka 5 toire bono iga egerate ikere chira twariete na tete abantu ngango chinguru nchiko sabire bintu chinguru echimbangete nande gasinere yo gendete ko nande nekingo tenge gasi tiga yekwane Vyema sana mheshimiwa tutarasikira abaiga mheshimiwa ayoiga wataona akubulinga mpira ndio maendeleo. Mheshimiwa atufanyie maendeleo ndio mpira ikue next. So far barabara hazipitiki. Okay. Mwambie atigatu tebi turigeteka.
gekogera tatebetie rieta riae kuri ndi pari gitari gwituka na bukuyatura kurika ujumbe guchaiga na bwigo Chris Ombasa agotabona Chris Ombasa ongeri kurwaria ngabi bino mugambi Steve Arika no isaine bino onde tayo ora kore aya wa korire bino ochie kare umugambi biamona sana mpale baka narwa kakurwa narwa kiresimi yega sana tobwate yo molio getembe. Hello. Mata. Yes, bwairire karibu sana Sengambo. Bwairete? Bwairire byanto koiwete. Inaso kurwa se TV mate na kalkonyo grande ndalo Steve Arika ndaba kwanya. Biamano. Sanga no mugambi. Na rogre sana kwanza. Na ande to bwa tisimi to na tisimi ndala kwa na njeni chini ya masoka kugisa makia karoka chuni. Kwanza umugambi Steve Arika tena onda mukwani bwaki bwire. Bwire biyega. Ai no umugambi wabagambi. Yongora gote kwanza igasi wa kore nande bintu yoga ndo kora nande ne chingwano kwa ne kiekene utatika bantu mintu twanya kwanja ntu abantu abataka sababu mutena bako lega tukwaje muntu sindo kwa na kinga tola kole kumna bona jipa na tola kole na bako rama ya mwami na bako magena na rote abanga umugambi no ria okugamba nande kero kwa okurtua magena igona lino ndi tiri aona liri gukina na mugambi kane kwa manga tue na bari mwanya ko barkenyora naro gukora ntebenga biama sana ande system ishi asebo ko tobata kisimi eki mwa bikinga kise twa batisimi no twa to yomugambi sasa kora mabe twa motaiwa ukara mabe ga asama ya kwa mpenga na mai lakini nda ya nenda kwa Steve Arika kula sinya liwa ni masawa ga rende mwambi ni to broje bitao kora mugambi okole ntolo moyo murabu naro como te venga ai ga to kumoyo omoite no kiro tiane ko bari mo ko tarigana o kyo mwen ko te vinga konya so konya na matorio ko na bateri kwenya la bari no ko kwa mnyo kari kwa konya ndero bateri kwenya o mai tinya sako o taro keria ai Steve Arika oh engineer ngota wita bai gai engineer ai no mo amta ver to ta ga na kurukare miaka yo sibaka tutere kurita lakini bwana ndero wotiwa maega kwa mvua no bujabore biamano biamano sana onya soko nyara konya uyo kutariga ndanya kutarinya sana na mwaka ne biamano sana ga shaoningi biamano marwa bengia na asingincho yebiro ntogo chikogenda kubwata chisimi ndocho iga Franklin Denise Ondiva Samuel Rogers Nyariki it's Mochama Ayanoiza Chris Aiza agotevana nere Gideon Turungi musori bwege susu mumanyi wa mami na bwigo Johnson Nyang'au ombese Kelvin Atambo Makori negati ya bari babiri bagusanganento kusangana aso mutandao wa Facebook na bwigo Moses Nyamongo na bwigo Jared Orare agotebona salimia mheshimiwa wa Steve Arika kisho nitakuwa pale Nyanturago nanjo agotebona atakuwa Nyanturago kwa mpigo na bwigo na bonsi bali babiri bagusanga nente asebona ntokonyara kubwatisimi sengencho ebiro byatonyorire no karibu no yinaro paranchiko eteka tindiko tanga ibeno kire parango etekere kach paranchiro buna bono yeri kendo ya misiani etaraera lakini rende peine pare inyi nalemete yarusiwe bitugi yete teketomo changana makarabati pare nero koru riamaranga rikendo ne pare ndinero kogenda kirwa ne nero korwa kirera gochigucha chansinjire pipeline ama gosa gotwara baro banje te para baro banje te chinyagitari baro banje to kominyoka igo tia kuigwenda mwamunga ekere kyo muntu bumupire ikereru ayo kominyoka koigwa akanda mwa teba ngaki aya senseme yao neye kiro muntu kumukerete yekogera intebiga kari ntyango kora ntigo ngutumwa lu muntu boko ne kirpoto akora
twakora biribine natebete ngwetere network ibero negenderete igo imate ngane chitachiri cyane chingate chingororo wika naende binankuhakikishira kugetembe wika amagendera rekwane magendero maite tatageti matiritiri tatageti yogi tatageti tawe bune ngoko ikobeka ligena lia 20 pop yogo mucho mugima ya sana na gesona gweta yabekire ngombe kubeke furishan tebwatiri yogi morisi nakwana kurgesere family yarule ebori yarimire yabekire bakachitangi kukonyera abantu ekebyo lakini mbara akaliyo pasta nabegete gesima alikiro ibindi bigo kora ngora otari gwakeriogi byoka byakeriogi ikegera sotararo sie para asotararo sie skuru yoka ngwe kwanire ngaturandos ase kwaro sirie para uskwaro sirie getacho ngwe kwana kerenga chikwa kalegi kwando siri igo mbia nena sokori opportunity ko bari ganinga mambi monspi tigango totoke ase geti Kenya ntrobo ndo se stadium iyo ya yochwa ya route proposal ko antikama yo ege torenga na kitoko nyora antikama yoro bon na kitoko nyora abaki mupira buna motego tura kolera kora tabaringa jisimi ngoko chikorera factory settings kagi tura kolera tetuko chaka se wodi yebeno settings tura kora factory settings tuira nas tuarenge tuira nemangana ye culture anto ito asomi kyaro konyora na muntu konyora mwana muruka maki McDonald bono ndi teria kuzidi ko eti ntari korokana usiro mugusi na kitoko maintain culture yaito biamana sana umashimiwa sengencho ye ebiro ndocha iga haraiga atimetiri bodiri hena kirire Mbisa Kenyerere ask him about Ibeno Mbisa Kenyerere timeti Mbisa ngaiga kurindi asingincho ibiro mweshimiwa no ndagani okwanengana yao yomwelio na voigoge ntonkire ndigeti timeti ngano comment ya sechi sekondi sana chioka ayebuno mo MCA orase county ya Kisii ndakekero kurire buna bono mo MCA bwe wodiri echoni ntwanyoro yo mukuru ichoniga usange kerengereria o mo MCA bwe wodiri echoni na agenderete ko nyoro bwe asinye gitari timitinga e comment ya ona ki erabe anamona kero kurire county assembly ya Kisii kero to gusoka aya ba mo MCA bwe wodiri echoni abantu bachoni ko batabi pole kyagere ne leader chorire ekera kurwaniwa abana abantu baichuni barwaniwa kiagera tali yere ero monto ere responsibility y'abantu baichuni bono nabe kerba kurwani leader eni chuni ngima yarwanitibu yakogera uri no monto responsible naba mukurwani abantu aminto na pasati abasabe mono kiagera batebete serikali nende tuchunguzi ekora uchunguzi renta bantaba kora banganayo maiso marole igo no batebanga bitende kiga kero kinekebe kigendera gukolekana Biabona sana kona na bantu wao mumerane timeti ose mpaka maukuru na bago chanyanturago uyo tarigo chago ko chengera chigo sori na bago cha sense moyo bowene ya yo tarigo cha mangane sari medical camp nero egeti keri ya na bali ya mubati chiduka ene opportunity mwamenta ma chiduka chisoda ne chae ne ndagera mwaro sikigera nandi ne bwate business promotion as a word konyora bana buchaka mabe economy ko
ochenchiere mbia mono sana na nkagiritinga na butucha kumirana gusangana inde chinga kichinde an mono ase amang'ana ya amagenderero kolendo igana bakonya koliranga gesere water project kolende abutabanga otosire ase water project chinse mochiria chia gesere inengana kolende ande ntori gochikwira no na nero ai ngobalemera Paul gesere tatiga faminero ile toboremo process nero aserans kulmo bobo be community egesime kionkole merwale kero kando na kelikende na gotebi na soko nere ya gesere mate roche nera se program asoko rosiwa Nere Fred Ochoki mbia mono sana umwancho murigiria twabere tugusanga nere omushimi wa Steve Barika kurase wodiri yeveno timanyanga asoka te na nitiama ama iga gochiase no nyomongi na tabita dibeti kwani abantu baveno ikira tokora to bane nechito chirichana mbia mono asoko ngachinga kichingororo mashabiki kiramanto pastors reverends bishops asoko bwaterana ibintu bigire corrective responsibilities tinko ngaine ringanchengo kora ti advice into bata wantu bagwadvese ke koraiga kiana ne pare kere koroswa na ubago itinga rosi pare General Assembly yabekire budget county government ya implement and tuaranga ngiketara vera tuaranga kiabeire igo tiga toba bororo abaitongo toligia murembe tanyanyole nandi tunyutunya mbia mono sana na yuri wasange kirengere kyao kwalika ujumbe wa kesimi mbia mono sana nto wanje tukuroiga Getembe TV nguru kwa Matilda Ovaigwa nere Honorable Steve Barika nere Bichuma kurase wodiri ya ibeno bunge ya Nyaribari chache gendera utwara oburigirerio byatumirana nande asikionga chinsa inye cyarero murgo bachitage kachinke kirobosyo genda usangana nti asimitanda yito yekerero nabo igo ucengera emere obiryo